Il existe, au cœur de la savane africaine ancienne, un village où les tambours parlent, un village oublié des cartes, oublié des esprits, oublié de tous. Un village où les ancêtres veillent encore sur les vivants. Ce village, c'est Kanjora. Chaque premier jour du mois, tous se réunissaient autour d'un grand feu de bois, sous les grands arbres, pour écouter les histoires que racontait le vieux griot du village. C'est ici, s'écria le vieux griot, dans ces terres oubliées, que naquit une belle histoire d'amour, si puissante qu'elle défia les lois du temps et de la mort, celle d'Afala et d'Elichi. Il fut un temps où les hommes vivaient en silence avec les éléments, dans une terre rouge où le vent parlait autant que les anciens. Dans un coin oublié de la savane, il y avait un village suspendu entre le ciel et la terre, entre les tambours du présent et les chants effacés des ancêtres. Au centre de ce village trônait un arbre, immense, ancien, vieux comme les pluies, lourd de secrets et de prières muettes. On disait qu'il avait vu naître les premiers souffles et qu'il conservait en ses racines la mémoire des âmes. C'est dans l'ombre de cet arbre que naquit Afala, une enfant aux yeux calmes, comme l'eau d'un puits profond. Elle ne parlait presque jamais, mais chaque feuille, chaque pierre, chaque silence semblait s'incliner à son passage. Elle écoutait, elle comprenait, elle faisait partie de cette terre. Chaque matin, bien avant que le soleil ne déplie ses rayons sur les huttes d'argile, Afala quittait le village. Elle s'avançait, pieds nus, sur le sentier rouge qui menait à la forêt sacrée. Elle cueillait les feuilles avec la délicatesse d'une prêtresse, comme si chaque plante était une offrande oubliée par les dieux. Elle s'asseyait au pied de l'arbre ancien, les mains posées contre son tronc rugueux et fermait les yeux. Elle écoutait. Il n'y avait pas de mots, mais l'arbre parlait. Ce matin-là, une présence nouvelle traversa l'air. Un souffle, un regard. Quelqu'un l'observait, à demi dissimulé derrière le fouillis des feuillages. Elichi, fils du chef, porteur d'une promesse imposée, prisonnier d'un destin dessiné pour unir deux clans. Mais il y avait dans ses yeux une absence de peur, et dans son cœur, une faim d'inconnu, une soif de liberté. Il vit Afala, et quelque chose en lui changea à jamais. Leurs regards se croisèrent, et sans un mot, le monde se suspendit. L'air devint plus dense, les feuilles cessèrent de bouger, et même l'arbre parut retenir son souffle. Ils se retrouvaient dans l'ombre des branches, là où les rayons du jour hésitaient à entrer. Afala et Elichi, deux âmes que tout séparait, sauf le silence qui les unissait. Il n'y avait pas de serment, ni de chant d'amour, seulement des gestes, des regards qui parlaient pour eux, des mains qui se frôlaient, des offrandes posées sur l'autel de la terre. Sous l'arbre ancien, il gravait des symboles, des prières muettes dans l'écorce vivante. Et l'arbre, sentinelle de leurs secrets, les enveloppait de son ombre bienveillante. Mais les anciens du village voyaient, et ce qu'ils virent leur glaça le sang. Un amour qui défiait les lois, un lien né en dehors des coutumes. Ils lurent les signes dans les nuages, écoutèrent le sol trembler sous leurs pieds. Et ce qu'ils entendirent, ce que l'arbre leur confia peut-être, leur fit peur. Alors, en silence, ils décidèrent. Une nuit, ils agiraient, et rien ne serait plus jamais pareil. La nuit tomba, lourde, étouffante, sans lune. Les pas des hommes ne faisèrent pas de bruit, leurs visages étaient masqués par l'ombre, mais leur intention résonnait dans l'air comme une lame qu'on aiguise. Elichi fut arrachée à l'arbre, au sol, à elle. Afala courut, mais le cri qu'elle poussa resta prisonnier de sa gorge. Elle tomba à genoux. Ses mains grattèrent la terre, mais la terre ne rendit pas ce qu'on lui avait pris. Au matin, elle revint s'asseoir au pied de l'arbre. Chaque jour, chaque nuit, et l'arbre, autrefois silencieux, commença à murmurer. Des sons graves, comme des soupirs, montèrent de ses racines. Certains disaient que l'arbre pleurait, d'autres qu'il parlait avec la voix d'Elichi. Mais Afala, elle, savait, ce n'était pas la fin. Quand on l'aperçut pour la dernière fois, elle était vêtue de blanc. Elle marchait lentement, comme portée par un appel invisible. Les oiseaux cessèrent de chanter, même le vent s'inclina. Elle s'assit contre l'arbre, ferma les yeux, et posa sa main sur l'écorce. Un long soupir quitta son corps, comme une feuille que le vent emporte. Puis le silence revint. Mais ce n'était plus le même silence. Au village, les enfants virent les fleurs éclore soudainement dans la nuit.
des pétales dorés, lumineux, tombant du ciel. On dit que l'arbre fleurit pour la première fois ce jour-là, et que depuis, il ne cessa jamais de fleurir pour ceux qui aiment en silence. Aujourd'hui encore, lorsque la lune se cache derrière les nuages et que le vent souffle sans direction, ceux qui approchent de l'arbre ancien entendent des voix, un chuchotement, un rire discret, un murmure qui semble danser dans les branches. Afala et Litchi, deux noms portés par le vent, deux âmes qui se sont unies au-delà des coutumes, au-delà du temps. Ils vivent là, dans la sève, dans les feuilles, dans les murmures. Et l'arbre, éternel gardien des amours impossibles, veille encore.